私たちは部族です。We are a tribe. We are a tribe. 部族の旗を作りましょう。Let's make a tribe flag. Let's make a tribe flag. 部族にはリーダーがいます。The tribe has a leader. The tribe has a leader. 私たちはみんな同じ部族の一員です。We are all part of the same tribe. We are all part of the same tribe. 部族はお互いを助け合います。The tribe helps each other. The tribe helps each other. 私たちは部族の村に住んでいます。We live in a tribe village. We live in a tribe village. 部族には特別な伝統があります。The tribe has special traditions. The tribe has special traditions. 私たちは部族の衣装を着ます。We wear tribe costumes. We wear tribe costumes. 部族は火の周りで踊ります。The tribe dances around the fire. The tribe dances around the fire. 私たちは部族の歌を歌います。We sing tribe songs. We sing tribe songs. 部族には独自の言語があります。The tribe has its own language. The tribe has its own language. そこに座ってください。Sit on the bottom. Sit on the bottom. そこは柔らかいです。The bottom is soft. The bottom is soft. そこに触ってみてください。Touch the bottom. Touch the bottom. そこを見てください。Look at the bottom. Look at the bottom. そこは丸いです。The bottom is round. The bottom is round. そこに置いてください。Put it at the bottom. Put it at the bottom. そこはゴツゴツしています。The bottom is bumpy. The bottom is bumpy. そこは冷たいです。The bottom is cold. The bottom is cold. そこを持ってください。Hold the bottom. Hold the bottom. そこは平らです。The bottom is flat. The bottom is flat. そこの下を見てください。Look under the bottom. Look under the bottom. そこは滑りやすいです。The bottom is slippery. The bottom is slippery. 熱があります。I have a fever. I have a fever. 熱で頭が痛いです。My head hurts because of the fever. My head hurts because of the fever. 熱の時は休む必要があります。I need to rest when I have a fever. I need to rest when I have a fever. お水を飲むと熱が下がることがあります。Drinking water can help reduce a fever. Drinking water can help reduce a fever.
熱があると暑いです。I feel hot when I have a fever. I feel hot when I have a fever. 熱があるときは先生に言わないといけません。I should tell my teacher if I have a fever. I should tell my teacher if I have a fever. 熱があるということは体がばい菌と戦っていることを意味します。Having a fever means my body is fighting germs. Having a fever means my body is fighting germs. 熱があるときは咳をするときに口を覆うべきです。I should cover my mouth when I cough with a fever. I should cover my mouth when I cough with a fever. 熱があると疲れを感じることがあります。A fever can make me feel tired. A fever can make me feel tired. 熱を下げるためにお薬を飲むことができます。I can take medicine to help reduce my fever. I can take medicine to help reduce my fever. 熱があるときは両親に言わないといけません。I should tell my parents if I have a fever. I should tell my parents if I have a fever. 熱があるときは冷たいタオルを使って気分を良くすることができます。I can use a cool cloth to feel better with a fever. I can use a cool cloth to feel better with a fever. おもちゃを台無しにしないでね。Don't ruin your toys. Don't ruin your toys. 片付けて部屋を台無しにしないようにしましょう。Let's clean up and not ruin our room. Let's clean up and not ruin our room. 遊んでいる間に服を台無しにしないように気をつけてね。Be careful not to ruin your clothes while playing. Be careful not to ruin your clothes while playing. 汚れた手で絵を台無しにしないでくださいね。Please don't ruin the painting with dirty hands. Please don't ruin the painting with dirty hands. 環境を大切にし、台無しにしないようにしましょう。We should take care of our environment and not ruin it. We should take care of our environment and not ruin it. サプライズを台無しにしないでね。Don't ruin the surprise. Don't ruin the surprise. 友情を台無しにせず、お互いに優しくしましょう。Let's not ruin our friendship and be kind to each other. Let's not ruin our friendship and be kind to each other. パズルのピースを台無しにしないように気をつけてね。Be careful not to ruin the puzzle pieces. Be careful not to ruin the puzzle pieces. イカサマでゲームを台無しにしないでね。Don't ruin the game by cheating. Don't ruin the game by cheating. 自然を尊重し、台無しにしないようにしましょう。We should respect nature and not ruin it. We should respect nature and not ruin it. ママのサプライズパーティーを台無しにしないようにしましょう。Let's not ruin the surprise party for mom. Let's not ruin the surprise party for mom. 砂のお城を台無しにしないように気をつけてね。Be careful not to ruin the sandcastle. Be careful not to ruin the sandcastle. 私は架空の友達がいます。
I have an imaginary friend. I have an imaginary friend. 架空の冒険に行きましょう。Let's go on an imaginary adventure. Let's go on an imaginary adventure. 私の架空のペットはユニコーンです。My imaginary pet is a unicorn. My imaginary pet is a unicorn. 空に架空の星が見えます。I can see imaginary stars in the sky. I can see imaginary stars in the sky. 私は架空の生き物を描くのが好きです。I like to draw imaginary creatures. I like to draw imaginary creatures. 架空のお城にいるふりをしましょう。Let's pretend we're in an imaginary castle. Let's pretend we're in an imaginary castle. 私の架空のスーパーヒーローは飛べます。My imaginary superhero can fly. My imaginary superhero can fly. 遠くを見るために架空の望遠鏡を使います。I use my imaginary telescope to see far away. I use my imaginary telescope to see far away. 私は架空の宝の地図を持っています。I have an imaginary treasure map. I have an imaginary treasure map. 一緒に架空の友達と遊びましょう。Let's play with our imaginary friends together. Let's play with our imaginary friends together. 私はいろいろな架空のものを想像できます。I can imagine all sorts of imaginary things. I can imagine all sorts of imaginary things. 架空の世界についての本を読むのが大好きです。I love reading books about imaginary worlds. I love reading books about imaginary worlds. 友達とおもちゃをシェアするのは理にかなっています。It's reasonable to share toys with friends. It's reasonable to share toys with friends. 他の人を叩くのは理にかなっていません。It's not reasonable to hit others. It's not reasonable to hit others. 野菜を食べることは理にかなった選択です。Eating vegetables is a reasonable choice. Eating vegetables is a reasonable choice. お願いとありがとうを言うのは理にかなっています。It's reasonable to say please and thank you. It's reasonable to say please and thank you. シェアすることは理にかなった行動です。Sharing is a reasonable thing to do. Sharing is a reasonable thing to do. 許可なく物を取るのは理にかなっていません。It's not reasonable to take things without asking. It's not reasonable to take things without asking. 先生の話を聞くことは理にかなった行動です。Listening to the teacher is a reasonable behavior. Listening to the teacher is a reasonable behavior. 遊ぶときは交代で行うのが理にかなっています。It's reasonable to take turns while playing. It's reasonable to take turns while playing. 優しい言葉を使うことは理にかなったコミュニケーション方法です。Using kind words is a reasonable way to communicate.
Using kind words is a reasonable way to communicate. 教室の中で走るのは理にかなっていません。It's not reasonable to run inside the classroom. It's not reasonable to run inside the classroom. 他の人を助けることは理にかなった行動です。Helping others is a reasonable thing to do. Helping others is a reasonable thing to do. 遊んだ後は片付けるのが理にかなっています。It's reasonable to clean up after playing. It's reasonable to clean up after playing. お互いに干渉しないでください。Please don't interfere with each other. Please don't interfere with each other. 干渉してごめんなさい。I'm sorry for interfering. I'm sorry for interfering. 彼らのゲームに干渉しないでしょう。Let's not interfere with their game. Let's not interfere with their game. 干渉するのは良くないですよ。Interfering is not nice. Interfering is not nice. 干渉する前に許可を取ってください。Please ask before interfering. Please ask before interfering. 誰にも夢を邪魔させないでください。Don't let anyone interfere with your dreams. Don't let anyone interfere with your dreams. 他人の仕事に干渉しないことが大切です。It's important to not interfere with others' work. It's important to not interfere with others' work. 干渉すると他の人が悲しむことがあります。Interfering can make others upset. Interfering can make others upset. 干渉せずに仲良く遊びましょう。Let's play nicely without interfering. Let's play nicely without interfering. 他人のものに干渉するのはダメです。Interfering with someone's belongings is not okay. Interfering with someone's belongings is not okay. 個人のスペースを尊重し、干渉しないようにしましょう。We should respect personal space and not interfere. We should respect personal space and not interfere. 誰かが止めてと言ったら、もう干渉しないでください。If someone asks you to stop, please don't interfere anymore. If someone asks you to stop, please don't interfere anymore. リンゴの色を考えてみてください。Consider the color of the apple. Consider the color of the apple. 円の形を考えてみてください。Consider the shape of the circle. Consider the shape of the circle. 象の大きさを考えてみてください。Consider the size of the elephant. Consider the size of the elephant. ケーキの味を考えてみてください。Consider the taste of the cake. Consider the taste of the cake. 鳥の音を考えてみてください。Consider the sound of the bird. Consider the sound of the bird. 花の数を考えてみてください。Consider the number of the flowers. Consider the number of the flowers. 砂の感触を考えてみてください。
Consider the texture of the sand. Consider the texture of the sand. 花の匂いを考えてみてください。Consider the smell of the flower. Consider the smell of the flower. 矢印の方向を考えてみてください。Consider the direction of the arrow. Consider the direction of the arrow. 時計の時間を考えてみてください。Consider the time on the clock. Consider the time on the clock. 蝶の模様を考えてみてください。Consider the pattern on the butterfly. Consider the pattern on the butterfly. 猫の位置を考えてみてください。Consider the position of the cat. Consider the position of the cat. おもちゃはテーブルの近くにあります。The toy is near the table. The toy is near the table. 猫は窓の近くにいます。The cat is near the window. The cat is near the window. ボールは木の近くにあります。The ball is near the tree. The ball is near the tree. 本は棚の近くにあります。The book is near the shelf. The book is near the shelf. 花は花瓶の近くにあります。The flower is near the vase. The flower is near the vase. 車は家の近くにあります。The car is near the house. The car is near the house. 鉛筆はノートの近くにあります。The pencil is near the notebook. The pencil is near the notebook. 椅子はテーブルの近くにあります。The chair is near the table. The chair is near the table. 犬はベッドの近くにいます。The dog is near the bed. The dog is near the bed. ボールは男の子の近くにあります。The ball is near the boy. The ball is near the boy. テディベアは女の子の近くにあります。The teddy bear is near the girl. The teddy bear is near the girl. 帽子はコートの近くにあります。The hat is near the coat. The hat is near the coat. 私はカバンを持っています。I have a bag. I have a bag. おもちゃをカバンに入れてください。Put your toys in the bag. Put your toys in the bag. そのカバンは青いです。The bag is blue. The bag is blue. カバンを開けてください。Open the bag, please. Open the bag, please. カバンの中に猫がいます。I see a cat in the bag. I see a cat in the bag. カバンをしっかり閉めてください。Close the bag tightly. Close the bag tightly. 私のカバンは重いです。My bag is heavy. My bag is heavy. カバンから本を取り出してください。Take out the book from the bag. Take out the book from the bag.
そのカバンにはジッパーがあります。The bag has a zipper. The bag has a zipper. お昼ご飯をカバンに入れてください。Put your lunch in the bag. Put your lunch in the bag. 私はカバンをなくしました。I lost my bag. I lost my bag. カバンを肩にかけて運んでください。Carry the bag on your shoulder. Carry the bag on your shoulder. ロケットを見て。Look at the rocket. Look at the rocket. ロケットが飛んでいるよ。The rocket is flying. The rocket is flying. ロケットを数えてみて。Count the rockets. Count the rockets. ロケットが大好きだよ。I love rockets. I love rockets. ロケットは赤いよ。The rocket is red. The rocket is red. ロケットは大きいよ。The rocket is big. The rocket is big. ロケットはどこにあるの？ Where is the rocket? Where is the rocket? ロケットは上に行くよ。The rocket goes up. The rocket goes up. ロケットは速いよ。The rocket is fast. The rocket is fast. ロケットを書いてみて。Draw a rocket. Draw a rocket. ロケットになりきってみよう。Let's pretend to be rockets. Let's pretend to be rockets. ロケットにさよならをしよ Wave goodbye to the rocket. Wave goodbye to the rocket. う。リンゴは赤いです。The apple is red. The apple is red. 赤い車が見えます。I see a red car. I see a red car. 停止信号は赤いです。The stop sign is red. The stop sign is red. 赤い風船が好きです。I like the red balloon. I like the red balloon. テントウムシは赤いです。The ladybug is red. The ladybug is red. 消防車は赤いです。The fire truck is red. The fire truck is red. 花は赤いです。The flower is red. The flower is red. 赤い帽子をかぶっています。I wear a red hat. I wear a red hat. いちごは赤いです。The strawberry is red. The strawberry is red. クレヨンは赤いです。The crayon is red. The crayon is red. トマトは赤いです。The tomato is red. The tomato is red. ハートは赤いです。The heart is red. The heart is red. リンゴとオレンジは似ています。
Apples and oranges are alike. Apples and oranges are alike. 猫と犬は似ています。Cats and dogs are alike. Cats and dogs are alike. 私の兄と私は似ています。My brother and I look alike. My brother and I look alike. これらの2つのおもちゃは似ています。These two toys are alike. These two toys are alike. 蝶と蜂は似ています。The butterfly and the bee are alike. The butterfly and the bee are alike. これらの2つの花は似ています。The two flowers look alike. The two flowers look alike. その男の子とその女の子は似たような靴を持っています。The boy and the girl have alike shoes. The boy and the girl have alike shoes.